Oke baiklah, street feeding kembali subuh ini sekitar jam 3 pagi guys, dini hari. Ya, kita keliling street feeding. Terima kasih untuk RSKJ, Rumah Singgah Kucing Jalanan Bekasi. Terima kasih banyak ya atas support pakannya untuk mereka. Terima kasih banyak. Juga kemarin Bang Doni, terima kasih. Oke, so grateful. Makan Meng, come on, ayo buru. Terima kasih orang baik. Oke, yuk kita pindah ke lokasi berikutnya lagi. Yuk.